Zamanınız hayırlı olsun, saygılı siiredicilär. GRT kanalının efirindä "Gagauziya gün-gündän" programası, sizinnän bän, Valentina Çoban. Büün studiyamıza teklif ettik Elenayı Akbaş. Elena, zamanınız hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sizi tanıtmaa siiredicilerimizä bir lääzımnık yok, çünkü sizi artık çok yıl biler avtonomiyamızın bütün yaşayannarı hem dä aşırı devletlerdä dä Gagauziyanın temsilcileri, çünkü işiniz bölä. Kendinizi tanıttınız, kendi işinizi artık gösterdiniz. İilik yapêrsınız, cümnä kurumunuz var, "Yardımnamak Eli" onun adı. Ama en ilkin sizdän sormaa isteerim, Elena, bu insanın zor durumunu annamak, ona yardım etmää çalışmak neredän çekiler, neredän bu duyguların kökleri? Bir kimsey sizä örnek mi oldu, üüretti mi bunu, osaydı yaşamak mı sizi buna getirdi? Nicä düşünersiniz? Nicä düşünerim, beni yaşamak götürdü. Bän düşünmemä gerek yok. Bu örnek bana yaşamak, beni bir zor duruma getirdi. Ani bän ölä annadım, ani insan çoyu, yok interneti küülerdä. Şindi birazçık taa ii, zaman diişti birazçık. İlerledik birazçık, ama taa ilerdän, bän 2014-üncü senedän, yıldan hastalandım, yatalak oldum 2 yıl. Da bän yazardım internettä, uşaklar küçücüktülär, yollardım komşularda telefon заряжать etsinnär. Сенсорный telefon yoktu o zaman, te o простой кнопочныйlar. Da oradan internettän yazdırdım hepsinä, kimä, kim rast gelirdi. Formuzal, deputatlar, onu, bunu. İrina Födorovna taa o zaman diildi başkan, ona yazdım. Nereyi, hepsicinä yazdırdım. Çünkü benim bir destäm, arkam kimseydän yoktu, akrabalarım yoktu. O üzdän bän insandan yardım savaşmaa istärdim. O için şükür ederim, büünkü gündä çoyu insan, ani bu, o zaman yardım ettilär ameliyat olmaa, operaţiya geçirmää. Çünkü bän üç zor ameliyat oldum, üç zor operaţiyam oldu ayaklarıma. Büünkü gündä çoyunnan lafederiz. Çok şükür ederim, çok saa olsunnar, onnarın desteginnän, onnarın yardımınnan bän ayaa kalktım. Ondan sora bän gördüm, ani Kişinöv grupları çok var, bölä grupa, ani insana yardımcı olmaa çalışêrlar, yardım ederlär. Ama bizim Gagauziyada bölä bir grupa yoktu, açıklıya. Var nerelerdäsä bizim organizaţiyalar, bilmäm nelär, no onnar yok internettä, insan yok nicä ulaşsın onnara. Onnar bilmeer, neredä onnar bulunêrlar. O üzdän bän ölä düşündüm, çoyunnan da danıştım. Var televizioncular, insannar, ani onnarlan taa ilk baştan, Anastasov Sergey İliç, bizim primar, onunnan danıştım. Ne yapayım, açayım mı, deneyim mi? Dedim, ne olursa olsun, dedim, deneyecäm. Allahın yardımınnan. Sorardım, çünkü bölä bir iş, o çok, nicä söleyim sizä, çok önemli bir iş, hem dä bir ответственность bölä. Ani alındıynan o işi yapmaa, sän o işi lääzım devam edäsin. Çünkü bazı insannar, bazı aylelär, angısına biz yardım ederiz büünkü gündä, biz onnara bir sıra yardım etmeeriz, yardımcı olmêêrız. Çünkü var çok uşaklı aylelär, ani devamlı uşaklar büüyerlär, lääzım ayakkabısı, rubası, bilmäm neyi, büünkü günkü zarplatalarlan, ölä söleyim, insan işlesä dä, etiştirämeer uşaklara. O üzdän yardımcı olmak. Te bu bana oldu. Benim hayat örneem oldu buna, ani bän açayım bölä bir grup, El grubu. Da yardım edelim insana. Şükür Allaha, şükür, ani yollêêr o insannarı, ani devamlı поддерживать ederlär bizi, devamlı yardımcı olêrlar. Nedä dä olsa, olsa rubaylan, ayakkabıylan mı, imekliklän mi, ya da başka işlärlän, finansova çoyuna yardım ederiz, kim gerçektän, ani hasta durumda, zor durumda. O üzdän insan, çok sevinerim, ani devamlı bakêr bizi, beni insan durgudêr yolca da deer, biz sizin ardınıza kollêêrız. Bän ölä sevinerim, ani insan hep Bu sizä elbetki kuvet dä verer, bezbelli. İlerlemää. Kendi vakıdında sizä yardımcı oldular. Bundan sora da siz aldınız bir karar başkalarına yardımcı olmaa. Kaç yıl artık, nicä kuruldu bu grup? 2018 mi, osa 2019? 2019-uncu yılda, bu yıllarda kuruldu. Bän dä bölä tutêrım aklımda. Dooru o zaman. Söläyiniz, bu vakıdın içindä bölä Elbetki, saymadınız, kaç kişiyä yardım ettiniz, ama onnar çok. Ama isteerim sormaa, bekim dä saydınız, kaç kişi dolayınızda toplayabildiniz, kaç kişi büündän-büün sizin yanınızda, da siz açıkladıynan, ani ona lääzım yardım, bu kişiyä, bu ayleyä lääzım yardım, onnar mutlak sizä yardım ederlär. Kaç kişi bölä var? Bölä insannar, ani именно bän söleyim te, telefonu açtım da söledim, ani te bu insana yardım lääzım. Tabii ki, Rossiyadan var bir insan, ani söleer, ani onun kendi kocası öldü, o kaldı üç uşaklan, aldı uşaklarını, yaşêêr Moskvada. O insan söledi, bölä bir insan olursa da. Kendisi buralı. Kendisi buralı, gagauzka. O dedi, ani bölä bir insan olursa, ani kocası, Allah rahmet eylesin, ani Allah korusun da, olmasın. No olêr ölä işlär, ani adamı öldü, karı kaldı uşaklarlan zor durumda. Bana herzaman telefon aç, yaz, bän yardımcı olacam, финансово mı, ne soy, bän o ayleyi brakmayacam, dedi. Kendi durumunda olan kişilerä yardımcı olmaa hazır. Ölä insannar var. Ama ölä bir kişi yok. Bän bir şeye bir yardım lääzım olursa, benim elimdä o yardım yoksa, bän onu yazêrım herzaman, ya storiesä koyêrım, ya internetä, Facebook, Instagram, Odnoklassniki, Viber, her erdä var. TikTok ta artık açtık orada da, orada birazcık taa eniyiz, no bän sanêrım, ani ilerleyecez orada da, insan tanısın bizi. Çünkü bakêrım, başladılar Kişinövdan da orayı katılmaa bizä. Hepsi kolaylıkları kullanêrsınız sonuçta. TikTok ta olsa, işä yarasın, en önemli. Ölä. Hem insan görsün, kimä lääzım yardım, hem insan görsün, ani yardımcı olabilecek te o insana. Gerçektän, ani tanışacek o insannan, bu insannan tanıyacek o insanı, ani gerçektän o insan нуждаться olêr, ani o yardımda. Halizdän soţial mediaları, bu baalantılar pek yarêrlar işinizä. Sizin hatırınızlan biz hepsimiz bileriz Pötr Porfiryeviçin istoriyasını. Yazık, ani kaldı yalnız, tek başına. Eşi hem oolu geçindilär bir yıl geeri, biraz taa zeedä geeri. Ama siz bu adamı brakmêêrsınız, herzaman yanındaysınız. Siz hem dä sizin yanınızda olan insannar ona yardımcı olêrlar. Büünkü gündä bu adam ne türlü halda bulunêr, ne türlü yardım ona lääzım? Bu adam son vakıtlarda, bitki vakıtlarda bolniţalardan çıkmêêr, varınca ölä söleyim. Çünkü terapiyada yattı. Terapiyadan çıktı, evä geldi, üç gün sora onu genä bolniţaya aldılar. Bu sıra kardiologiyaya onu aldılar. Kardiologiyada adam yattı 10 gün, ondan sora kolverdilär onu evä. Geçennerdä bän ona gittim. Pasportun kserokopiyasını aldım. Saa olsunnar, bizim primariyada bilerlär artık bän ne iş yapêrım. O üzdän topladık dokumentleri, yardımcı oldular, ne dokumentlär lääzım. Yazdık материальный помощь deyni versin primariyada. Çünkü o geçän senä, ne zaman öldü karısı hem çocuu, o zaman yazmıştı. Bu yıl o çok zor gezer, evdä çıktı bana kapuya kadar, ama çıktı makaklı. O üzdän bän deyni adama bir destek olayım, ani o yavaş-yavaş yürüyer, ama o yürümesinä çok zor. Ona çok zor gezmää, o üzdän dedim, bir yardım olayım. Şindi onnarın uçastoktan da, sanêrım, ani Viktor Petrov bekim görecek beni. Ve isteerim ona da yaklaşayım. Onnarın uçastoun deputatı. Ko o da biraz destek olsun finansovo, çünkü o adamın, ne zaman karısı, çocuu öldü, o zamandan beri hastanelerdän çıkmêêr. Onun çok dolgu borcu oldu. O üzdän biraz destek olalım dedik. Çünkü pek canım acıêr o insan, benim çocuum da üürendi onda. Pötr Porfiryeviç, ölä söleyecäm, bir altın insan. Ani annadııma görä, o Komratta çok kişi biler, ölä mi? Çok, onu çoyu üüretti. O bu zamana kadar, bu senä braktı o işi. Hep işledi. Çünkü da, hep işledi. Çünkü karısından, aylesindän sora, ani karısı, çocuu öldü, o hastalandı. Hastalandı da braktı işi. Braktı işi, ona zor gezmää, onun то сердцеsı, ya başka лёгкийлери, bilmäm neyi. O üzdän bir destek olmaa, biz olmarsaydık, kim ona yardımcı olacek, ani? Hiçbir soy-senselesi kalmadı mı bu adamın? Yok, yok kimseycii, ölä mi? Varınca demää, ani yok. Varınca demää, ani yok. Yazık. Taa bir insan var, ani ölä eceli kurulmuş, ani yalnız kaldı, o da Lübov Odnostalko. Siz bu insanı, bildiimä görä, kendi evinizä aldınız. Ölä. Herbiri kendi evinä yabancı bir insanı yok nasıl getirsin. Siz getirdiniz, hem dä getirdiniz o insanı, angısı zor bir durumda bulunêr, saalık tarafından da, aylä durumundan da. Bu kararı ne kadar tez kablettiniz, Elena? Bu bir kıpında mı yapıldı, osaydı çok düşündünüz mü bunu yapacek? Yok, çok düşünmedik, biz bir anda düşündük, çünkü Düşündük dediini kimi söleersiniz? Yalnız düşündünüz. Ailemnän. Bän kocamsız bir şey yapmayacam. Ani evimä getirmää birini diye, bän lääzım kocamnan oturalım, konuşalım. Çünkü bu büük bir ответственность, bir yaşlı insanı almaa evä, onu lääzım bakmaa, ani hasta olacek, onun yanında lääzım durmaa. Ani Lübov Filippovna, bizim babuşka, nicä bän deerim ona, onun çocuu öldü, bän gömdüm onun çocuunu. Allahın yardımınnan yoruldum biraz, çünkü yoktur yalnız gömdüydüm kimseyi, ama kaçındım bän. O üzdän töt Lüba da biler beni diil bir yıl, bän 2020-ci yıldan onnarın yanındayım. Herzaman pampersini, imeeni ya da başka şeyleri, giimini, hepsicini onnara getirirdim. Herzaman destek olardım. Allahın yardımınnan, insanın yardımınnan. Çünkü insansız, bu insannar, ani bizä yardımcı olêrlar, bizim grubumuza, bän onnarsız ilerlemeyecäm hiç. Çok şükür ona, ani onnar var. Lübov Filippovnaya bän gidärdim dä, o bitkidä karar verdi, ani o isteer, deyni biz geçelim ona orayı evä. Ama onda evdä bän kendim инвалид первой группы, çünkü bana lääzım удобство. Bendä içerdä duş ta var, biz vannayı çıkardık, duş var. Orada hiçbir удобствоsı, bir şeycii yok. Biz ölä düşündük, ani onda bizdä taa islää olacek. Çünkü bizdä var отдельный кухня. Kocam kardaşımnan yaptılar iki aftanın içindä remont. Herşeyini koyduk, стиральный maşinasını da, saa olsun, Soneçka getirdi, televizor getirdilär babunun рождениесинä. Çektik orayı kabelnıy ona, evdän getirdik birkaç servandını, tumboçkasını. Sonya dediniz, o da sizin bir yardımcıların birisi, ölä mi? Sonya kim? Da, da, yardımcılarımız, o bizim dolayımızda insannar, ani yardım ederlär hepsi. İnsanın desteginnän, insanın yardımınnan biz erleştirdik, yaptık o odayı ona. Geçirdik onu kedisinnän, yavrusunnan bir erdä aldık. Ölä babucuk kaldı bizdä. Ama ne yazık ki o son zamannar hastalandı. Çoyu biler onu. Çünkü o işledi sekizinci sadiktä medsestra, 40 yıl, 40 senä işledi. Bölä söleyim. Şindi babu dündän beri bir sidelka geldi Tarakliyadan, saa olsun, insan oturêr onun yanında. Bän insandan yardım istedim, çünkü bän kendim şindi zor birazcık durumda bulunêrım. Da deyni pampersini mi, pelönkayı mı, hem dä sidelkayı deyni ödemää. Desäk, 1500, o, ani, az bir para büünkü gündä, çünkü hepsicii pek paalı. Bir upakovka pampersa eder 400 ley. Ama benim invalidnostim dä yapêr 1500. O üzdän bän, adamım işleer, şükür, kardaşım işleer, onnar destek olêrlar, ama herzaman iş olmêêr. O üzdän şindi birazcık zor durumda bulunêrım da, bu anda babucuk hastalandı, bana birazcık destek lääzım, babunun. Ne türlü halda büünkü gün bulunêr bu insan? Hem ne söleerlär doktorlar? Kalkabilecek mi ayaa bu insan? Bunu taa bilmeeriz. Biraz dün sidelkaya zvonit ettim avşamneyin, o söledi, ani babu imiş, ona yardım etmiş, oturdu biraz, çünkü o bir üç gün kalkamardı hiç, bän onu oturdardım, o düşärdi arkası üstünä. İki gün imäk imedi. Da bän çok korktum, o için çaardım skorıyı, skorıy onu götürdü приёмный покоя, da aldılar terapiya, onu şindi terapiyada. Analizleri taa gelmedi, te büün sizdän sora uje gidecäm bolniţaya. Çünkü sidelkaya da lääzım imää götüreyim. Babuyu da dolaşayım, bir şeylär götüreyim ona. Hem dä o beni bekleer, bän isteerim evä, beni gördüü zaman я хочу домой, deerim. Doorulacenız, biraz bir ilaç, bir kurs лечения, bir şey geçireceniz. Ama o da artık, bän bıktım bu ilaçları içmää, o 40 yıl artık onda sahar, 20 yıl onda Parkinsona, onda ишемия сердца, 12 ameliyat, operaţiya geçirdi bu 80 yılın içindä. Taa первый klastan o operaţiya, operaţiya üstündä. O üzdän, ani, babunun şindi çocuu da nicä öldü, видимо, onda şoktu, stresti, da ondan sora o birazçık, ilk zamannar biraz kendisini ii duyardı, ama şindi yufkalamaa, gitgidä bakêrım, başlêêr yufkalamaa, ne kadar da bän onu savaşmasam bakmaa. Ani, doktorların elindä, ne elimdän geler, yapêrım. Allah yardımcı olsun, halizdän, hepsimiz bunu isteeriz. Elena, söläyiniz, bu çok uşaklı aylelerä ya da, nicä sölediniz, bir karı ya bir adam tek başına uşaklarını büüdärsä, onnarı nasıl bulêrsınız? Osaydı onnar mı kendileri sizä danışêrlar, yardım isteerlär, bileräk, ani mutlak bu yardımı kabledeceklär? Nasıl bu işlär yapılêr? İnsan kendi bulêr, kendileri artık telefon açêrlar. Bän ilk senä, ilk yılın ne zaman açtıydım grupayı, o zaman kendim savaşırdım primariyalardan, oradan bulmaa insanı. Ama insan birinä, öbürünä verirseydin, onnar artık bilerlär, kim нуждаться olêr, telefon açêr. İlk zamannar bän primariyalardan, soţrabotıniklerdän annardım, gerçektän mi bu aylä нуждаться olêr, ani uşaklarına lääzım mı, diil lääzım mı. Çünkü, к сожалению, ölä случайlar da olurdu başta, ani insan prosto aldadêr, ani te lääzım, giindirdi bir sıra sıbıdêr rubayı. A bän ölä aylelerä istämeerim vermää. Bän isteerim vermää deyni, insan bana umutlan getirer o rubasını, ayakkabısını. Ani ileriyä dooru kullanılacek, ileriyä dooru kullanılacek, şkolaya mı, sadä mı, osa evdä mi rubaycıklar giinmää. Тем более bän onnarı eldän taa bir sıra geçirerim. Ani bakêrım, islää ruba, diil islää ruba. Nu, в основном hepsicii, şükür, insan çok ii rubalar getirer. O üzdän sıbıtmaa kalmêêr ne. Ölä söleyim. Ayleler kendileri bulêrlar. Bu büünkü gündä bendä var altı-edi aylä taa, ani spisokta durêr. Bir ayledä altı uşak, bir ayledä üç uşak. Ani yardımı mı bekleerlär büünkü gündä? Ne türlü yardım onnara lääzım? Söläyiniz, beki biri işidecek dä yardımcı olacek. Ayakkabı, ruba, onnar hepsi bendä var, angısı yok. Bizdä her sıra çocuk rubasından birazçık problem. Kızlara her zaman taa zeedä ruba alınêr, o için çocuklara birazçık taa. Ama savaşêrız. Yoksa da bän yazêrım, şükür, insan откликаться olêr. Bir kimsey uşaklarından kalan küçük rubaları vermää istärsä dä, sizi soţial baalantılarında bulsunnar. Var nasıl? Söleersiniz adresinizi, insannar getirerlär. Getirerlär evä, dooru. Bän toplêêrım, telefon açêrım da insan geler, alêr, ani ölä. Bendä poka maşinam yok, arabam deyni, gideyim gezdireyim. Allahın yardımınnan sanêrım, ani ileri dooru bu da olacek, ama poka yok. Ama bu taraftan da yardımcılarınız var, bildiimä görä, var volontörlarınız, angıları kendi maşinalarınnan gezdirerlär, evdän evä götürerlär lääzımnı işleri. Bu insannar kim? Başka küülerä dä lääzım olursa da gitmää, ani o aylenin, kimä bän yardım topladım, meselä da, o insanın yok zaman, yok возможности deyni gelsin dä alsın o rubayı. Da bän o zaman internettä yazêrım, bizä lääzım bir araba, yardımcı, te getirelim bu küüyä, bu küüyä filan. Bekim dä birinin yolu düşecek o günnerdä, uygun olacek. Ya da var ölä bir adam var, ani her zaman, Andrey çok saa olsun, o kaç yıldan beeri bän telefon açtıımda o hiçbir zaman geeri çevirmedi. Her zaman bulêr, ya getirer, ya da götürer. Ani o diil yalnız, var çok insannar. No Andrey her zaman... La, bunu söläyiniz, bilsinnär insannar kahramannarını aralarında olan. Sölämeyim, ona sormadan istämeerim sölemää, çünkü var insannar, angısı yardımcı olêrlar, angı yardım da olsa, onnar istämeerlär deyni onnarı bilsinnär. Ani Andrey desäk, Andrey çok var, çünkü ona sormadan insan istämeer bilsinnär. Ama genä dä kimseydi o Andrey sizin yanınızda, saa olsun, hepsinin adından söleerim. Hepsi saa olsun, çünkü hepsi, kim yanınızda var. İnsan çoyu yardımcı olêr. Yani, desäm, Te bu yardım bizä lääzım. Şindi bir kaçelka kızçaazа lääzımdı. Onun mamusu kayıp oldu, İstanbula gitti kazanca. Uşak 1 yaşındaydı. Taa osu yoktu mu 1 yaşında, babusu sölemişti, unuttum, istämeerim yalan sölemää. Geçän yıl biz gitmiştik onnara. Da o kızçaaz kaldı babusunnan, babusunda rak, 18 himioterapiya geçirdi artık. Kızçaaz 5 yaşında. Da onun yok возможности satın alsın bir sallangaç ona, uşak isteer sallangaç. Da bän yazdım, bana 5 minut yazdı üç kişi. Ani birinä dedim, ani islää, getirsin, kim ilk yazdı. Öbür insan dedi, getirmärseydi, bän bir şeylär başka getirecäm. Bir insan satın aldı, kaçeli getirdi, öbür insan getirdi tatlılık, oyuncak. Öbür insan genä tatlılık verdi onnara. 200 ley verdi, deyni bir produktı, bir şey alalım, onnara evä götürelim. Bu günnerdä bakacez, götürecez onu da. Ani ne dä yazsam, 5 minut eter, deyni insan artık görsün da откликаться olsun. Elena, bän büün programaya hazırlanarkana aktardım sizin sayfanızı Feysbukta da gördüm, ani sizin yardımınızlan insan pomana da verer öldüklär için, soyları için. Bu besbelli diil sizin bir iniţiativanız, bu bir başka bir kimseyin bölä bir ideyası oldu. Ama siz buna nicä baktınız? Çok ii baktım, çünkü gerçektän, ani biz kendi dolayımızda insannara vereriz pomana, o da pomana. Ama açan verersin bir gerçektän bir insana, ani aç, o taa büük pomana olêr. Bu şindi biz diil çoktan gezdirdik, 25 paket bizä getirdilär, babulara, dädulara daattık. Ani aaç insannara da daattık bu pomanaları, Allah kabul etsin. O insan da, ani bizä, nicä söleyim, güvener da yardımcı olêr, getirer. Çok saa olsunnar. Bu, o insan diil yalnız, diil ilk. Bizdä geçän senelerdä, geçän yıllarda vardır, ani getirdiydilär paketleri, zakaz vererlär da vererlär, pomana verelim yabancı insannara. Bekim dä diil aaç, ama yok kolayı kendisinä bir sıcak imää yapmaa ya da herbir ihtärın yok kolayı oturmaa kendisinä bir şey, deyelim, sarma sarmaa, bu zor bir iş. Bölä bir sıcak pomanacık verdiynän, insan oturduunnan ölä sevinilär, beni gördüünän artık gülelär. Nasıl şeylär getirdim, çok seviner insan bana. Siz dä bundan mutlu kalêrsınız, elbetki. Kuvet, bundan kuvet büük. Bän sevinerim, ani insanı sevindirebileriz. Ani ufacık bir şey desäk, ani bir çanak imää mi, neysä, ama insan, vidimo, iilik için mi seviner, o soy, ani dolaşêrsın mı, onnarı seviner. Çünkü bir kimsey açtı kapusunu, bu da önemli. Kapusunu, bän onu da isteerim sölemää, ani diil önemli o kadar, bekim o yardım, yardım lääzım, evet. Ama açan sän oturêrsın, iki laf lafedersin o insannan, da ürek verersin ona, ileri dooru yaşasın, kendini tutsun, ani o duyêr kendini, ani o diil yalnız onun kapusunu açêrlar, o çok büük bir iş. Halizdän kayılım sizinnän, Elena. Sayfanızda bir dä duygusal video gördüm büün, angısı başkalaşêr kalan videolardan, kalan postlardan. Kedicik baaşlamışsınız, bölä bir şeylär dä yapmışsınız. Bu nasıl bölä oldu bir şey? Kızçaazın mamusu yazdı bana. Bän koydum, bendä var kediciklär evdä, bän kediciyim kendim. Benim var altı kedim. Kediciklerim benim породистый, biri şotlandka, öbürü турецкая ангора. Da onnarın yavruları, no, artık yavruları ölä полупородистый. Bän onnarı satmêêrım, bän onnarı ölä hediye ederim, ii erlerä deyni, kimdäsä olsun. Bu kızçaazın mamusu söledi, ani bizim kedicii maşina urdu, ne yazık ki, çünkü çok sluçaylar olêr, isteerim voditellerä dä sölemää bu arada, ani dikkatlı olsunnar, çünkü o kedi-köpek erinä varınca bir uşak ta olsun. Büünkü gündä yavaş biraz geçsinnär, çünkü bir boyu geçer ölä hızlı. Bän durgunêrım yol boyunda, skuterlan geçer. Durgunêrım, çünkü bän korkêrım. Ama o kedicik, köpecik ya da uşak bir anda çıktıynan, Allah korusun, bölä sluçaylar da olêr. Dikkatlı olsunnar deyni. Kızçaazın mamusu yazdı, dedi: bizim kedimiz yok. Biz çok düşündük, çünkü biz çok aaladık o kedinin ardına. O bizimnän çok yaşadı. Ama isteerim ölä bir sürpriz yapmaa benim kızıma, dedi, bir kedicik ayırdılar, onnar baktılar. Da uşak beklämärdi, ani mamusu getirecek ona orada kediyi. Bän kendim dä bilmärdim, ani o ölä yapacek, ani baalayacek bir bantik, o korobkaya baalamış, almış nereyi imeyecini, sucaazını vermiş imesin dä. O kuşçaaz, bän çekämedim, insan, bän çekämedim videoyu, neredä o aalardı. O ilk baştan sevindi, sora da sevinmeliktän aalamaa başlamış uşak. Avşam genä yolladı. Yolladı genä bana video, neredä kız üürener matematikada таблица умножения, kedicik tä onun dolayında, ani biz üüreneriz tabliţayı bir erdä. Yavrucuklan, ölä bir şeydi, ani. Bununnan da baalantıları kurulmuş, ozaman göreceniz, nicä kedi büüyecek kızçaazlan birliktä. Elena, iyün ayın 23-ündä Komradın orta meydanında gözäl bir yortu geçecek, başarannarın balı, kim liţeyleri bu yıl başarêr. Bu olaya da sizin bir katkınız var. Kimi genç kızlara, genç kızçaazlara özel duyguları baaşladınız, fistan baaşladınız onnara. Fistan baaşladık, istedik. Taa çok fistanımız var. Ne yazık ki, başka kimsey istämedi. Çünkü şindi bölä söleyecäm. Kızçaazlar korkêrlar, ani biz fotograf yapêrız, ani patredä çıkarêrız. No bölä kızçaazları biz çıkarmêêrız. Çünkü uşaklar, nicä söleyim, ani sakınmasınnar bir şeydän. Sakınmasınnar, dooru. Bän söleerim, kim o insannar, ani verer bu elbiseleri, bu fistannarı, sakınmasınnar, ani bän deerim, ani biz çıkarmayacez onnarı patredä. Ani bän o elbiseyi çıkarabilecäm, ancak ani biz verdik onu. Ama kimä verdik, patredä o uşaan, bän onnarı fotootçot yapamayacam. Çünkü bän onnarı istämeerim, uşak üzülsün ya da çok uşakları, çok ayleleri dä var, ani biz çıkarmêêrız. Üzünä smaylik koyabilerim. Eer insan kendi därsä dä çıkar, bän utanmêêrım. Ani benim gerçektän var. Nu, insan hertürlü var. O üzdän hepsini çıkarmêêrız, ani. Sizin için sonuçta da en önemlisi yardımcı olmak. En önemlisi yardımcı olmak. Önemli diil, ani fotootçot vermää mi, ne vermää. Ama fotootçotsuz da söleyim, videosuz, fotografsız bizim grupamız gitmeyecek. Çünkü insan lääzım görsün, ani gerçektän o, bir boyu yazêr, ani, oy, bän gördüm benim rubacıklarım ya da te oyuncakları vermişsiniz, te da onnar sevinerlär, ani gerçektän onun rubasını mı, igruşkasını mı, ayakkabısını mı kimäsä verildi. Bän o üzdän dä savaşêrım, deyni insan görsün, ani onun yardımı gitti ölä erä, ani gerçektän insan нуждаться olêr. Hem faydası olacek. Bölä birliktä yapılêr büük işlär, büük iilik işleri halizdän yapılêr. Programamızın vakıdı azalêr, Elena, bu üzerä dä isteerim sormaa sizdän, ileriyä dooru ne türlü plannarınız var? Elbetki, bu bölä işlär taa sık ansızdan olêrlar, ama genä dä bilerim, bir plan kurêrsınız işinizä. Ne neetleysiniz yapmaa bu yakınnarda deyelim? Bu yaz, güzä dooru. Babam ilk öncä doorulsun, Allahın yardımıylan. Ötää dooru bendä, yazın bendä herzaman aylelerä ayakkabı, ruba toplamaa. Pek çok işim var. Çünkü insan getirer, pek çok partal getirerlär. Bendä durêr kapunun önü, herersi dolu. Bän onnarı lääzım сортировать edeyim, ayırayım, aylelerä yazayım, hepsini подписывать ederim. Bu pek çok energiya alêr, çok vakıdımı alêr. Ama yavaş-yavaş, şükür Allaha, bän справляться olêrım bununnan. İleri kızım yardım eder. Da şindi düşünerim, var çok insan deer, ani çaarêr, lääzım olarsa da bir yardım, te bän işlämeerim bu vakıt, geläbilecäm, yardımcı olabilecäm. Ama bän bu anda kendi, bän alıştım, ani kimseyä deyni bir zorluk getirmemää, kendi kuvedimnän savaşêrım hepsicini yapmaa. O üzdän ötää dooru devam edecez, nicä devam edärdik insana yardımcı olmaa. Sanêrım, ani insan bizi brakmayacek, çünkü insansız, insanın yardımınnan, desteginnän bizim grupamız yaşamayacek. Hem dä Allahın yardımınnan, tabii ki. Allah olmadan o bizi götürer, o bizä o insannarı yollandırêr, elini uzadêr. İlk önemli Allah. Allah. Allah çok büük. Bu, elbetki, en ilkin. Elena, saa olunuz, ani kablettiniz bizim teklifimizi. Bu teklif dä oldu gerçektän ansızdan. Büün sizä telefon açtık, büün dä yazêrız bu yayını, bu programayı, intervyuyu. Sevindim buluşmamıza. Ko hepsi plannarınız gerçekleşsin, hem dä dolayınızda iilik yapmaa isteyän insannarın sayısı gün-gündän zeedelensin. Allah versin, saa olun. Saa olunuz. Sizä dä deerim saa olunuz, saygılı siiredicilerimiz, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalınız saalıcaklan hem dä gelän buluşmalaradan GRT kanalın efirindä.